Tini Youth Tipra Federation ya khe ba YTF ni bwkhak tei election paimani yagulo obono chini puila press meet. Aboni bagwi joto kha kaham takhuk tei bukhuk chwngno puila chwng YTF ni bwkhak tei norokno paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai yapharwi lai thangnai chini buisini terni bo chibai yapharo. Am hai kheno chwng tini oro chini oro phai manjak phaijak chini working president khoroknwi, borom gwnang Jiten Debbarma tei borom gwnang Peter Dayung Debbarma. Aboni bagwi teibo tongo chini duita political district, Takarjala political district tei Sodor political district ni khoroknwi president, borokno paiphlaiya hambai. Amo hai kheno chwng bwskango chini Youth Tipra Federation Tipra Mothani puila bedek achaimani sal, a sal bwskangni 3 tarik May, abo chwng Nowai Auditorium Hall o palajagwi tongo. Abo chini Bubagrani imang tei mukthangno swnamnani bagwi chini sara Tiprasa, chini Tiprasarokni je demand, constitutional solution, abo Youth Tipra phasing tini bagwi bo chwng abo chwng chaitok laijak. Chwng mo hai khe sudu chini tini chini foundation simi palainani ya. Kwbangma dal bidal chini demand tei constitutional solution no twi bo chwng tini oro kok chaplaijak kha, chwng bwskango YTF ni bwkhak tei tamo samung rok khaijaknai omo rok bo chwng tini chini o duita political district bai chwng salaijak kha. Aboni bagwi chwng bwskango 3 tarikh o chini Nowai Auditorium Hall o chini o duita political district milibwi tei prai satta block, Takarjala, Golaghati, Majlispur, Mandai, hingkhe Mohanpur, tei Simna, Bamutia, abo milibwi o jaga o chini kaisa YTF ni foundation day palaijaknai. Tei o jaga phai manjak phainai chini honorable MLAs rok bo manjak phainai, chini honorable MDCs, EM rok, tei chini honorable president, chini YTF ni president, chini borom gwnang Sir Roniel bo phai manjak phainai o jaga o. Bwswk rok borok gathering wngkha? Chwng expect khai tongo, chwng borok bwswk phaino at least chwng 1000 to 1500 chwng uansugwi tongo. Tamni hinba tabukbo YTF o mungsa wngya kho, YTF o tabukbo sak baithang kolom twi khiklaiwi bwskangni chobani bagwi tabukbo chwng ready no tongo, tiyar no tongo. Je until and unless chini Bubagrani bisingtwi chwng constitutional solution maya sak, chwng YTF choya karino chwng chini chobano chwng bwskango thanani chwng uansuk laijak, tei chwng jotono oro kha thonwi chwng tabuksa jora kha bai wngwi tongo. Chini sara Tripura byapi chini je 44 ta block tongmani, a jagao no, yakhe chini je 11 ta political district tongmani, kebo jodi no district wise, kebo jodi no block wise phano jodi no khlainani hwnkha khe norok khlai mannai. Ang koinai joto chini block committee ni leaders rokno, joto district committee ni leaders rokno, norok tini ni bisingo norok kok salainai bwskangni 3 tarik chini foundation day, abo chwng kaisa sara Tripura chwng kaisa jak jomok khlainai, chwng sara Tripura kaisa message chwng rwnani bagwi ang jotono tiyar wngnani bagwi ang jotono ang koinai. Tei obo hai kheno ang koinani muchungo chini joto sikla rokno, chwng omo hai kheno chini o je foundation day ni bisingtwi khe chini je greater demand, wngya khe chini je permanent solution ni bagwi je chwng andolon khlai tongmani, abo chwng continuously chwng chini Bubagrano chwng logi rwi thanglainai. Ang aboni bagwi hasteni joto lukurokno bwskang 3 tarikh o jotono ongkhorlainai program success khlainani bagwi ang kok rwnai.